Diyos maray na aga po sa inyong mga tugang. Pagirumdum po sa mga deboto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilagtabi sa silent mode an sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante. Urog na sa laog kan Santa Misa. Mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Matindog po kita para sa Novena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied, our words. Only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever. In heaven, amen. Supplication to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us.
In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in our hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God, you take away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Lamb of God, who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Jesus, Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso. Sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtaom mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan na sinautob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong masalanggibo, asin ngunyan namamatean mina, ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami. An sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring. Sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang. Asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamaibi mo kami. Sanudas Tadeo. Ipamaibi mo kami. Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos maray na aga po sa indong mga tugang, ngunyan Lunes sa enot na simana nin Adviento. Isabay man po nyato sa misang ini ang mga minasunod na intensyon. Mga pasasalamat sa kahagadan kan E3Q Blinds and Home Decor ni Leticia Alo, ni MJ Balancin. Special man na kahagadan, prayer to pass the dentistry licensure exam of Richelle Pauline Bocalbos Balcueva sa kahagadan ni Eleanor Bocalbos Balcueva. For good spiritual, physical, and safety of my family, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para man sa espesyal na kahagadan ni Jefferson Ryan Lee, ni Josel Asaituno and family, ni Diana Cristel Bregala, kan Balansin and Reteran family, ni Mr. and Mrs. Philip Borhal. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, para sa kalag ni na David, Nestor, Ray Joseph, Roberto, Cansanyosa family, para kay Justin Raymond, Cansanyosa family, para sa kalag ni na Ruben Asin Leticia, ni Lian Rico Obal, para kina Froilan, Erwin Balbino, ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, para kay Oscar Brahan, kan Imperial and D family, para sa kalag ni Lloyd, dulot ni Maria, para sa kalag ni na Gloria Asin Angelina, ni Rene and Royce, para sa kalag ni Rosie Kampanganiban family, para kay Marites kan Ramon family, para sa kalag ni na Romeo Sr. Asinglen, dulot kan Bigay family, para sa kalag ni na Epifanio Jr., Fidencio, Josefina, asin sa gabos na kalag, dulot ni Rene and Royce, para sa gabos na kalag sa Purgatorio, dulot ni Maricho Gomez, para sa kalag ni na Lourdes asin Baby Angel, dulot ni Mila Rodriguez and family, asin sa kalag ni Sonia, dulot ni Shi Buboy, Lita and Maranyo family. Banoan ni Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton nyato an awit sa pagpuon. Mga banwaan, buksan ang mga pintuan, agawit sa kaunahan. Buksan ang mga pintuan, agawit sa kaunahan. Good morning. Good morning, Father. Sagaran ka nama, kan aki asin Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. enot na aldaw kan bulan na Disyembre, kita nagkakatripon sa pag-obaw, sa satuyang kagurangnan, paghagad kan sa iyang kusog asin tabang, para sa satuya pong mga pangangaipo, siring man sa pagpamibi, para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan, pakisumaro sa pagpasalamat sa mahal na Diyos sa mga nagsaselebrar niyan, kan sa ilang anibersaryo, asin kan sa ilang kumpleanyo. Siring man ini mananenot na aldaw, kan sa tuya pong Misa Triduo, sa pagpamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang mga namumutan sa buhay, na sa tuya pong ipinaresponso, asin ipinapamisa. Unyan tanganing kita gabos na uya digdi magkanigong magselebrar. Kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tuyang mga kasalan. Udok sa buot sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan asin sa indo mga tugang. Tadagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko.
Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles sa Sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kakurangan tan Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay, na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Kagurangnan sa muyang Ama, namimibi kami, gibuha kaming maingat na maghalat kan pagdatong ni Kristo sa imong aki. Tanganing kun umabot na nagtutuktok, maabutan kaming nagpupukas sa mga pamibi, asin nagrurukyaw sa iyang mga kaumawan. Siya nakaiba mong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hemateo nyato an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Isaías. Iyo nahiling ni Isaías, aki ini Amos, mapadapit sa Huda, asin sa Jerusalem. Sa mga maabot na aldaw, an bulod kan templo nin kagurangnan, maitaas asin mahalangkaw pa sa mga bulod, asin bukid. An gabos na banwaan madulok sa iya, day mabilang na mga tao, madiyan sa iya asin masabi, Madya, matokad kita sa bulod nin kagurangnan, sa templo kan Diyos ni Jacob. Itutok doon niya sa to ang sa iyang mga dalan, tanganing makalakaw kita sa iyang aagihan. Huli taan tugon magikan sa Sion, asin ang tataramo nin kagurangnan, magikan sa Jerusalem. Magahadi siya sa mga banwaan, huhukuman niya ang katawohan, an sa indang mga minasbad, gigibuhon ng mga arado, an mga garod, gigibuhon ng mga asyab, daing banwaan na mabingat nin minasbad, sa kapwa banwaan. Daina mag-aandam para sa labanan. Madya o harong ni Jacob, maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Ako naugma kan sabihan ako, maduman kita sa harong nin kagurangnan, asin uya na kamingunyan nakatindog sa laog nin sa imong mga pintuan, O Jerusalem. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. An Jerusalem, ginibong syudad na dakula asin masarig, duman minaturkad an mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. Tanganing magpasalamat sa kagurangnan, susog sa ipinagbuot ti Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom, mga trono para sa harong ni David. Naugma ako kan madangog kong sabihon, maduman kita sa harong nin kagurangnan. An pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia.
Ang kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Mateo, kamurawayan sa imo kagurangnan. kan si Jesus naglalaog sa Kapernaum, sarong kapitan nagdulok sa iya, asin nakimaherak, kagurangnan an sa kong surugoon, paralitiko, yaon sa harong naghihigda, asin nagtitios nin makuri. Si Jesus nagsimbag, maduman ako, asin bubulungon ko siya. Ang kapitan nagsabi, kagurangnan alang-alang ako na lumawag ka sa kong harong, alagad sarong tataramon mo, sana mauumayan an sa kong surugoon. Ulita ako sarong nasasakupan, may mga soldados man nasakop. Pag sabi ko sa saro, paduman, minaduman. Asin sa saro naman, padigdi, minadigdi. Asin sa sakong surugoon. Gibuha, nagsabi, asin ini ginigibo. Pagkadangog na Jesus kay ninapangala siya, asin nagsabi sa mga nagsusunod sa iya, totoong sinasabi ko sa Indo, ang bilog na Israel, sa bilog na Israel, dahil ako nakako anin siring na pagtubod. Tandaan nindo ining sinasabi ko, dakol na hali sa sirangan asin sa sunlupan, matukaw sa lamesa kaiba ni Abraham, Isaac, asin Jacob sa kahadean ni Diyos. Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta, at kaburangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Duwang puntos nin paghurup-hurupan, gusto ko pong mahiling kaligdi sa tuyang ebanghelyo ngunyan, enot na aldaw kan Disyembre, asin sa konteksto kan panahonin Adviento, pag-andam niya to sa pag-abot kan sa tuyang kagurangnan. Enot, manunungod sa pagtubod na nagdadara sa to sa kapakumbabaan. Ikadua, pagtubod na nagpapahiling o mina-extender nin pagbakulog, asin pagkamuod. Ang ebanghelyo ta, enot, istorya kisarong kapitan o senturyon, minig sabihon, Roman soldier, na may ranggo, halangkawan, katungdan, nagdulok sa satuyang kakurangnan. Sa buhay niya, sabi niya nga ni, sa satong kakurangnan, ako may mga nasasakupan. Pag sinabi ko sa saro, na dumigdi, madigdi. Pag sinabi ko sa sarong dumuman, maduman. Taga Portugal ini. Aram nindo ang Portugal. Puro tugal. Magdigdi, madigdi, magduman, magduman. Siyempre, halangkawan sa iya. Kinakatakutan sa iyang ranggo kan mga tao. Pero ngunya nahiling ta, ang sarong ehemplo nin pagtubod na nagpapakumbaba. Sa atubang kan sa tuyang kagurangnan, siya nagluhod asin nakimaherak. Asin kan sinibag siya ni Kristo, maduman ako sa imong harong. Ano ining mga tataramo na permitang tigsasabi? Bago kita mag-ako kan banal na komunyon, iyon mismo sa mga tataramon na sinabi kay ining senturyon. Sabi niya, kagurangnan, alang-alang ako, dalumaog ka sa kong harong, alagad magtaram ka lamang, an sa kong kalag, sa imong tataramon, mauumayan. This is an example of humility in action. This is the kind of heart God listens to. Lasinin puso, mapakumbabang puso, na dinadangog kan sa tuyang kagurangnan. May barkada akong doktor, istorya sa kuya, sabi niya, aram mo ngaya padre, kada ako ma-operar, iningayaan sa kuyang prayer. Perming tigahagad ko sa mahal na Diyos na tabangan niya an sa kuyang kamot. Tanganing di man lugod na mangyaring maraot sa sakuyang pig-uuperahan. Sabi niya, ang prayer niya daan, Lord, guide me, guide my hands. Ako po ay instrumento lang. Karamduman ko lugod si istorya kan, pasyente. Sabi da sa doktor, Dok, please be careful with me. Tama pa operar. First time ko po ngayang operahan. Aram nindo susimbag kan doktor.
Okay lang ngaya yan. Don't worry. Ako nga ni ngaya, first time ko man mag-opera. Oo. So, mga instrumento sa napo sinda kan sa tuyang kakurangan. That's why we should also possess the same kind of humility sa satuya pong buhay. Kaya magayon-gayon mo niya na aldaw, sa konteksto kay ning Adviento, bago kita magibonin anong man na bagay, sa opisina, sa haro, sa eskwelahan, bago kita maglingkod, halimbawa as lector, as choir, o as live streamer, as mass collector, magayon po gayod, permita man sasabihon sa satuyang kagurangnan, ining parehas na pamili. Lord, guide me. Giyahan mo ako. Day ko po inikaya na ako sana. Because sabi nga ni kayan, a humble heart invites healing. Ang mapakumbabang puso, iyo ang minadara nin kabulungan. Another interesting siguro pangyayari digdi sa Ebanghelyo. Rumdumunta, ini pong opisyal, nagdulok sa kagurangnan, bako man po para sa iya. Nagdulok siya sa kagurangnan, tanganing bulungon ni Kristo, sa iya pong surugoon. Naiiba kadaklan sa tuya, pag surugoon ta, bahala ka ngaya dyan, matigba ka na. Minsan nga ni, pag naghihilang ang surugoon, minahanap tulos kita ki salida, bako. Dahil ka naman ngayong pakinabang. Pero ini naiiba ining opisyal na ini. Duminulok siya ki Kristo, pano nin pagtubod, daraan pagtubod. Alagad ining pagtubod na ini, iyo ang nakapahimo, tanganing mag-reach out siya, magpahiling nin pagmakulog asin pagkamuot sa iba. Sana arog man kay ni ang klase nin pagtubod na igwa po kita. Bako sa nang pagtubod na naghahagad, nagpapamibi para sa nasasatuya, kundi pagtubod na magpapamibi man para sa satuyang kapwa. Kaya ngunya na aldaw ang suggestion ko po sa Indo, sa konteksto kay ining Adviento, na enot, makanood man lugod kitang magpamibi para sa iba. Maski nga ni aramta, minsan ang problema ninda, ang kadipisilan ninda, dahil taman kaya solusyonan. Kaya idulok ta ang sa indang sitwasyon, ang sa indang pangangaipo para sa mahal na Diyos. And urual daw sa mga nahihiling tang kadipisilan, sa satuyang palibot, sabihon ta permi itong pamibi kay ining sinturyon na sinabi niya sa kagurangnan, sa saimo sa nang tataramon, mararahay, mauumayan, ang sakuyang surugoon. Ano man na sitwasyon, ligwa kita, sa tataramon sa nakan sa tong kagurangnan, magsarig kita, na inigabos, mababa ko. Asin, urual daw, makanood man lugod kita, na iitaas sa mahal na Diyos ang pangangaipo kan sa tuyang kapwa. Aram niya to, na ang mahal na Diyos, iyo ang masimbag kainigabos. Magkapamilya taman, katrabaho taman, o sa satuyang komunidad, sa satuyang kamugtakan, magimanlugod kitang instrumento, tanganing makamtan, kandambang saro, ang kaumayan, asin kapulungan. Amen? Sakaran ka na maaki, asin Espiritu Santo. Amen. Kakurangan, Diyos
magpamibi ka mo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos sa mang makakamhan. Ako manlugod kan kagurangnan an atang sa imong makamot, para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal Kagurang na simbahan. namimibi kami, pakiakuan mga atang na dinudulot migikan sa mga karahayan mo, ulit at tinutugot mong magin mahusay an sa mong debosyon ngunyan na panahon. Papagkaniguan na inimagin para sa mo premyo, kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, taasan mga puso, initaas mina magpasalamat sa kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo Totoong asin maninigo dapat. asin dapat matanos sa sinakakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan, sa enot na pagdatong, sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran, asin binuksan para sa mo, ang dalanin kaligtasan na daing kasagkoran, tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong, sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling nagayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi ang panuga ng unyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaiba, kan gabos na santos asin anggeles sa kalangitan, sarabay kaming minasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, hosana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanang gadan banal, burabolin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya, sa rugaring niyang buot, nagpasaluhib sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Tailian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini ang pagibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag sa kod ni ika magdato. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang, na kaming nagpapakinabang, kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumdum kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak kan sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat. Girumduman niya to sa espesyal na paagi, ining mga kalag na sa tuya pong ipinapamibi sa laog kaining misa. Sinda, sinangabos na mga gadan, dangan ako sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose, na sa iyang esposo,
kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupan na kapag-gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama, nyamo, Nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ning siring sa langit. Ang samong kakanon sa waldaw, itao mo sa muya ngunyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin naray kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan, sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, baging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Haray paghilinga, an sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iyan katuninongan na sin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin sa imong Sa tiya espiritu. po niya na ihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos. na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban kaheraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninongan. Nga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurang na, namimibi kami mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagselebrar na huli kaini, kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga kinabano na bagay, ngunyan, gibuhon mong mamuot sa mga bagay na langit noon, asin magdayupot sa mga nagdadanay na bagay. Huli ki Kristo na sumong kakurangan. Amen. Ibuhon niya to ang responsoryo para sa mga gadaan. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him. My own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my This Savior. is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. Altogether, I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations for every petition, we will say, Lord, save your people. Lord, save your By your people. coming as a man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your by people. your baptism and fasting, Lord, save your by your people. suffering and cross, Lord, save your by your people. death and burial, Lord, save your by people. your rising to new life, Lord, save your by your people. return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, who have gone to their rest in Christ, may share in the joy of his resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong bendisyonan espiritu. lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton asin maherakon, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa pagkamuot kay Kristo asin sa kapwa, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. Ibareta sa kinabang, maliwanag sa kaligtaman, ilugya sa kalawuhan, madatong na siya munyan. Sa kinabang, ang liwanag sa kaligtaman, irukya sa kalawuhan, madatong na siya munyan. Salamat po. Spiritual Communion Prayer.